Seminarı erindeki başçavancılar için halklararası ekspert meyva başçasında geçirdi. Erindä Semüel Karel gösterdi, nasıl dooru fidannarı kesmää, ki onnar taa çok meyva yapsınnar. Uzman urgulêêr, ani herbir çeşidin kendi özellikleri var. Halizi o çeşitlerin, angılarını Vengriyada hem Çehiyada aşladılar. Semüel Karel nasaat etti avtonomiyanın başçavancılarına ayırmaa o meyva fidannarını, angıları dayanıklı türlü hastalıklara hem böceklerä. Hem unutmamaa, ani ne kadar taa dooru kesili fidan, taa o kadar çok hem kaliteli bereket o getirer. Esap aldım, ani agrariylär fidannarın kesmesindä kimi yannışlıkları yapêrlar. Fidanda diil lääzım olsun pek çok eni dal. Olacek çok çiçek, ama olmayacek çok meyva. Çok dallı aaçta böceklär peydalansınnar var nasıl. Bundan kaarä meyvalara güneş etişmeyecek, urgulêêr Semüel Karel. Fidannarı kesärkän dallarda tomrukları saymaa lääzım, onnarın sayısı eterli lääzım olsun. Dooru kesili fidan verer zengin bereket, meyvalar gözäl hem iiri. Agrariylär, angıları bu seminara katıldılar, halklararası ekspertin nasaatlarına dikkat sesledilär. Valeriy Yalama çiftçilik sferasında artık 30 yıl işleer. O söleer, ani bilgileri her yıl mutlaka eniletmää hem zenginnetmää lääzım. В наших реалиях, в принципе, черешня мы занимаемся. Biz çereşnäyı diil çoktan büütmää başladık, onun için az ne bileriz. Bu üzerä seminarlara katılıp, bu meyvaların özelliklerini üüreneriz. Faydası, elbetki, var. И учимся на своём опыте. И, конечно, вот специалист Италии, кто что приехал, есть кое-какие вопросы, которые мы задавали. И есть что перенимать. Gagauz Erin başçavancıları üüsek uurlara çıktılar, söleer USAID Başarılı çiftçilik Moldovada proektin eksperti Andrey Lozan. O açıkladı, ani kimi çorbacılıklar Global GAP sertifikatını kablettilär, angısı verer kolaylık eni panayırlara malları satmaa. În 2021, mai mult de 50% din 2021-ci yılda zerdeli büüdän çorbacılıkların yarısından zeedesi büüdülän meyvalarını Evropa Birliin devletlerin panayırlarına sattılar. Moldovanın hem Gagauz Erin başçavancıların meyvaları kaliteli hem sorumnu. Çiftçilär zamandaş tehnologiyaları kullanêrlar, grant proektlerinä katılêrlar, subsidiyaları devlettän kablederlär. Bu onnara ilerlemää deyni kolaylık verer. Plantațiile vin tehnologii noi. Bu yılın çiftçilik zamanı taman başlêêr. Bu soy seminarlar başka temalara görä taa mutlaka geçirileceklär, ki avtonomiyanın çiftçilerin olsun kolaylıkları eni bilgileri kabledip işlerindä kullanmaa, çizgiledi Andrey Lozan.